Moel Hedgehog. Roedd y tri ar gychwyn o ryw lain o faes parcio difancoll diffaith o Ryan wedi stwffio rhwng Tarmac a Giat, ac roedd Cynon yn dal i brotestio yn erbyn beia take-away Chinese. Dyna un o gynedfa odi ar gyfeillach hon. Mi allai tri ohonyn nhw fynd wythnosa fisoedd heb siarad o fe'i gilydd. Hyd yn oed y ddau arall oedd yn dal i fyw dafler carreg oedd wrth ei gilydd. Ond gyntedd ac y bysan nhw nôl yn y maes parcio ac yn hel i bagia a gwisgo i boots, roedden nhw'n gallu ail-godi'r sgwrs o'r lle gadawyd i tro dwytha. Fel tasen nhw wedi dod o hyd iddi yn y brwyn wrth ochr y lôn ac wedi brwsio'r llwch o ddarni. Buan, fodd bynnag, y dechreuodd y bwlch rhwng Llion a'r lleill dyfu. Collodd olwg arnyn nhw'n y grug a bu raid iddo weiddi ar ei hôl. Roedd o'n laddar o chwys, ac roedd hynny'n ddigon o esgus iddo fo ddod i stop a thynnu got ucha a'i stwffio'n fler i'w fag. Dath y tri i stop, ac edrach allan ar yr olygfa'n dechrau agor oddi tannu nhw. Gweddiau Llion nad oedden nhw wedi sylwi fod eisoes bryn chwarter awr o'r car wedi dechrau mynd i strach. Ond wrth gwrs, roedd y rhaid i Cynon gael gofyn yn smala, pa mor aml ti'n cael y Deliveroos ma yn Gaerdydd, Cwllion? Fucking babis, de. Be mae'r babi wneud, lli? Fforsio take-aways lawr dy gorn gwddw di bob nos iau? Serious, Cynon. Amser di'r peth. Bydd amser am ryn ddim mwy, neu po fi just yn knackered. Gna'r mwyaf unrhyw amser sgyn ti rwan. Unrhyw drip seiclo, marathons, unrhyw beth ti eisiau neud i chdi dy hun. Dwi yn, met. O'n i allan ar y beic wrth dwytha, 60 miler, lyflu. Prick. Oedd yr unig beth fedra Llion meddwl amdano fan atab. Rhys oedd ar y blaen bellach, yn adreddu tua chefnen lle roedd y llethyr yn dechrau gwasta tai. Daliodd i ddilo wrth i ystlys, o chneidio ac anadlu'n ddyfn fel tasa fo mewn adfert a chodi llaw at ei dalcan gan edrych o'i gwmpas. Fuck, boys, fiwch. Da ni'n byw mewn lle fucking amazing yndan. Cywirodd Llion o'n sarig. Da chi yn? Ie, sori Llion. Pam ffwc nes i symud da? Ti'n gwybod beth sy'n gwylltio fi cyn Lleiad eisiau gerdded pan o'n i'n byw ma? Nuts, yndi, cydymdeimlodd Rhys. Dwi ddim yn mynd digon aml, de. Na fi chwaith, cyfaddefodd Cynon. Sbia ddo. Toc, roedd y tri wedi dechrau cael eu traed mynydd dan un, a'r golygfeydd yn ymagor efo isgyfaint. Ymlaciodd y tri i gwmni i gilydd wrth gael synwyr o bersbectif, o foddio awch am lefydd uchel, a'r byd yn dechrau edrach fel map yn lle fel twnnel. Rhwng anadledau, cynigiodd Rhys. Ti'n gwybod be, de? Ma Moel Hedgehog ma'n fynydd yn derated, de. Hanner chwarddodd Llion a'i wen yn lledu. Deud yna eto. Yn ddifynnad ailydroddodd Rhys Moel Hedgehog. O'n i'n meddwl yn fyny bod chdi wedi dweud Moel Hedgehog. Cynigiodd Cynon, ddim Moel Hebog ydi o. Na ci, Moel Hedgehog, ia, efo dy. Petrusodd Rhys. Moel Hebog ydi'r pric gwirion heriodd Llion gan i fwynhau hun. Yn bwyllog drachefn cynigiodd Cynon. Mae Llion yn iawn ysdi Rhys. Hebog ydi o. Eryri, hebogiad, ti fyny fo'r adar, mae'n amlwg dydi. Ond mynnu na'i Rhys. Da chi'n wrong, boys.